Masana bwino ni nthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Amin Musa kumapoyamba nayi mitu yake. Boma lati anthu asanoka ndomwe aperekeze wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah pa ulendo wawo opita mdziko la Britain. Boma lati lakhumitsa chitetezo mizinda yonse ya mdziko muno pokonzekera chikondwerero cha Christmas. Ndipo akuluakulu wa bungwe la Malawi Countdown to 2030 kafukufuku wa bungwe la Malawi Countdown to 2030 waonetsa kuti pali kusiyana kwa mwayi olandira thandizo la operation pakati pa anthu olemera ndi osauka pa nthawi yomwe amayi oyembekezera akubereka. Boma lati anthu asanoka lomwe aperekeze wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah pa ulendo wawo opita mdziko la Britain. Nduna yofalitsa nkhani a Shadrack Namalomba yauza MBC kuti mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wavomereza mayina a anthu asanoka kuti akhale pa ulendowu. Iwo ati anthu ogwira ntchito zofunika kwambiri mu ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyo ndamwe ayende nawo pa ulendowu pogwiritsa ntchito tikiti ya ndege yotsika mtengo. Munkhani ngati yomweyi boma latsutsa zomwe zili mchikalata chomwe chikuyenda pa masamba amchezo kuti boma lathetsa ndondomeko ya zipangizo zotsika mtengo ya Farm Input Subsidy Program FISIP. Malingana ndi Anamalomba, boma ndilodzipereka kuonetsetsa kuti anthu mdziko muno apeze zipangizo za ulimi zotsika mtengo mu nthawi yake. Ndunayi yachenjeza anthu omwe akulemba kalata zabodza za mtundu kuti kutero ndikuphwanya malamulo a dziko lino. Konsolo ya mzinda wa Lilongwe yati ionetsetsa kuti chitetezo ndichokwanira mu mzindawu mu nyengo ino ya Christmas komanso chaka chatsopano. Zambiri mulipoti ili la Mike Kalumbi. Polankhula pamwambo ya atsanyali mu mzindawu yemwe anayimira bwana mkubwa wa mzindawu a Julius Tsogolani ati konsolo ili ndi chiyembekezo kuti anthu asangala mwabata ndi mtendere ndipo akhalanso otetezeka. Matimu oyenda kuonetsetsa kuti chitetezo chilipo akhala kugwira ntchito. That is team yathu ya kusite komanso I know kuti security ya polisi ikhala kugwira ntchito komanso anthu tikuwapempha akamachoka pa khomo asamachoke wonse kupita kapanga sele pazikhala munthu pa khomo poti akhoza panga woche chimene chichitika njani. Yes. Mmawa ake yemwe anayimira mfumu ya mzindawu a Patrick Jana ati mu nyengo ino yokondwerera kubadwa kwa Yesu Khristu ndizofunika kwambiri kuti anthu a mu mzindawu apewe mchitidwe omwe mauchidakwa chifukwa izi zitha kupangitsa kuti ngozi za pansewu zichuluke. Mu nyengo inoyo popewa kuti anthu amwe mowa mosakhala bwino chifukwa chake apolisi amakhala kuyenda mu msewu mayeza anthu mowa konse kuja kumakhala kupewa ngozi zomwe zimachitika. Mu nyengo yokondwerera kubadwa kwa Yesu Khristu komanso chaka chatsopano anthu a mu mzindawu amakhala ndi zochitika zosiyanasiyana ngati njira imodzi yosangalala. Mike Kalumbi, MBC Lilongwe. Ndipo mu mzinda wa Mzuzu apolisi ati anthu asadabwe akaona apolisi akuyendayenda m'madera mwawo ponena kuti iyi ndi njira imodzi yokhwimitsira chitetezo mu nyengo ino ya Christmas ndi New Year. Poyankhula ndi MBC, mneneri wa polisi ku Mzuzu a Augustus Nkhwazi apempha anthu kuti apereke makamaka aneneze aliyense ku polisi yomwe akupanga mchitidwe wa upanduwu madera omwe akukhala. Iwo akulankhula ndi Chisomo Manda. Tinaona kuti tilimbikise kapena tichulukise ma officers amene azipanga ma patrols kuyendayenda masana ngakhale usiku
kumadera osiyanasiyana kuthandizira kulimbikisa chitetezo kumaderako. Izi timati police visibility, timakhulupirira kuti apolisi akamapezeka kumadera kumene kuli anthu zimenenso a inspector general athu akulimbikisa kunena kuti apolisi tichoke m'maofesi tipite kumadera kumene kuli anthu tikawatumikire, zimathandizira kuchepesa milandu yosiyanasiyana imene imachitika. Chachiwiri zimathandiziranso kuti tilandire mauthenga okhuza ndi chitetezo cha kumadera kapena kuti nkhawa zimene anthu akukumana nazo kumadera awo zokhuza ndi chitetezo chawo. Ndinenenso kuti nthawi imeneyo talimbikisa izi tikumati ma intelligence led operations kapena kuti upangiri ogwira ntchito yolimbana ndi anthu amene akupanga umbanda ndi umbava kudzera mu nzeru kapena mauthenga amene tikulandira kuchokera kumadera osiyanasiyana. Komanso talimbikisa ma traffic checks m'misewu yathu komanso ma traffic patrols. Apolisi amene amang'anira zakayendedwe kabwino kapansewu akupezeka m'misewu yathu kupanga ma road block, kuona galimoto ndi njinga komanso onse amene akuyenda pansewu ngati akutsatira malamulo apansewu. Unduna wa zamaphunziro wapereka njinga 10 kwa atsikana osowa omwe amaphunzira pa sukulu ya Namilembe CDSS ndipo amayenda mtunda wotali popita ku sukulu. Poyankhula pamwambo wopereka njingazi wachiwiri kwa nduna ya zamaphunziro a Francis Fole ati boma likuyika chidwi chachikulu pa maphunziro a atsikana. Tili ndi ripoti ili la Barbara Mandira ndipo imwe akuwerenga ndi James Kachepa. Cecilia Molosoni wochokera kumpoto kwa boma la Nsanje, moyo wake wa maphunziro unasokonekera atatenga pathupi, koma iye atazindikira kuti akukhala moyo wovutika adabwereranso ku sukulu. Vuto lomwe amakumana nalo ndi mayendedwe poti amakhala kutali ndi sukulu ya sekondari ya Namilembe CDSS. Ine pamene nali ku sukulu makumana ndi zinthu zosiyanasiyana, anyamata anali kuninyengerera ndiye ine nalola ntalola pamene nkatenga ine mimba kena kunapita kukhala kumuzi. Ntapita kumuzi kuja nakhala moyo ozunzika, ndaganiza kuti ndibwerere ku sukulu ifukwa kuphunzira ndiye giwa zonse. Sukulu ndiyofunika kwambiri chifukwa ukaphunzira umaziwa zambiri. Mawu ake wachiwiri kwa nduna ya zamaphunziro Francis Fole wathokoza mtsogoleri wa dziko lino Profesa Thapita Mutharika poyambitsa ndondomeko kuti sukulu ya sekondari ikhale yaulere, zomwenso zithandizire kwambiri kukweza maphunziro mdziko muno. Iwo ati dera limatukuka ngati ana akulimbikira maphunziro, ndipo iwo ayika chidwi kuthandiza atsikana ngati njira imodzi yotukulira maphunziro. Choyambirira ndafuna kuti mwapadera ndithokoze a president athu a Profesa Thapita Mutharika makamaka chifukwa choyambisa kunena kuti pakhale secondary school yaulere munomo Malawi. Ndi kubwera kwa unduna wathu lero pano kusapereka njinga zimenezi kwa atsikana amenewa, izi ni mbali imodzi ya unduna wathu yofuna kuonetsa kunena kuti masomphenya a president athu aja akukwaniritsidwa. Choncho kubwera kwa njingazi lero zikulimbikitsa atsikanawa, zikulimbikisaso ngati dera kuti mwana wathu amene afika msinkhu wopita ku sukulu ayenera kuti apite ku sukulu, zimenenso zili masomphenya a dziko lino la Malawi kuti mwana wina aliyense amene wafika pa zaka zoti apite ku sukulu mopanda vuto ina lililonse. Njinga zomwe atsikana alandira ndi njira imodzi yopitisa patsogolo masomphenya a boma. Cecilia Molosoni ali ndi khumbo lozakhala namwino, ndipo apa masomphenya ake akwaniritsidwa chifukwa vuto lomwe anali nalo loyenda mtunda wautali latha tsopano. Sukulu ya Kachenjede ya Nzuni yayamikira konsolo ya mzinda wa Nzuzu kamba kaliwiro lake pothandizira kuthemitsa moto omwe unabuka mchipinda china chogonera anyamata pa sukuluyi. Wofalitsa nkhani za pa sukuluyi a Cliff Kawanga wauza MBC kuti chipinda chimodzi chokha ndicho chinakhudzidwa kwambiri pomwe zipinda zina zisanu ndi chimodzi zinakhudzidwa pang'ono. Themba Mwale wadza ndi ripoti. La Mulungu masana moto olusa unatentha chipinda chogona anyamata cha Block A1 pa sukulu ya Mzuzu University. Akuluakulu aku university ati akuganizira kuti motowu unachokera pa chida chophikira cha magetsi chomwe mwini chipinda cha nambala 7 anasiya choyaka nkupita kutchalichi. Ngakhale akuluakulu sanatsimikizebe kuchuluka kwa katundu yemwe waonongeka pa ngoziyi, wofalitsa nkhani pa sukuluyi a Cliff Kawanga ati katundu wa ndalama pafupifupi 1 million kwacha wa wophunzira yemwe amagona mchipindachi wapyelera.
ngakhale kuti sinamalizise kafukufuku amene zinakhalira koma amene tamvetsedwera ndi mwana wa sukulu amene anali mulumumu anatiwunikira kuti katundu amene waluzika mulumu wakemo ndo pafupifupi 1 million kwacha komano ngati hostel amene imakhala ndi ma student 7 ndi malumu 7 ndiyo kuti sigwiritsidwanso ntchito posachedwa chifukwa chakuti zambiri zinaswedwa makamaka chifukwa choti amafuna apulumutse zinthu zina zimene zinali malumu ena 6 nde papitabe kanthawi kuti hostel yonse ikonzedwe mwamwayi wake ndiwongoti ndi hostel imodzi imene inakhudzidwa imene imakhala ndi malumu 7 momwe imakhala ma student 7. Kawanga wayamikira khonsolo ya mzinda wa Mzuzu kamba kochita machawi pothamangira pamalo angoziwa ponena kuti chipanda kuthandizapo pozimitsa motowu zipinda zonse za nyumbayi zikanatheratu ndi motowu. Ife tikuyamika pa ntchito yopambana imene anagwira city council makamaka nthawi zambiri amatha kumanenedwa kuti samapanga respond mwachangu komano mmene zikuonekera kuno anapanga respond mwachangu ndithu chifukwa chakuti room ya hostel ya malumu 7 koma ndi room imodzi yokha imene inagwidwa moto. Izizi ndizingoonesa kuti iwo kwapatsa zipangizo zimene amayenera kugwira ntchito akhoza kugwira kupitiriza kugwira ntchito yopambana. Damage imene achitika malumu ena 7 si makamaka chifukwa cha moto komano chifukwa chokuti zinachita kuswedwa kuti tipulumutse katundu wina amene anali malumu ena 6. Kawanga wati ngozi sikhudza dongosolo la maphunziro la sukuluyi. Pakali pano sukuluyi yabweza ophunzira onse omwe anali ndi malingaliro okhala pa sukuluyi pa nthawi ya chuti cha Khisimisi ndi chaka chatsopano. Temba Mwale, MBC, Mzuzu. Kumbukirani kuti mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Boma lati anthu asanokha ndomwe aperekeze wachiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah pa ulendo wawo opita mdziko la Britain. Boma lati lakhwimitsa chitetezo m'mizina yonse ya mdziko muno pokonzekera chikondwerero cha Christmas. Ndipo kafukufuku wa bungwe la Malawi Countdown 2030 waonetsa kuti pali kusiyana kwa mwayi olandira thandizo la operation pakati pa anthu olemera ndi osauka pa nthawi yomwe amayi oyembekezera akubereka. Sabara ino mu program ya Woman Talk. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Hooray! Hooray! Merry Christmas. Happy New Year. MVZ, inspiring the nation. Takulandiraninso ndipo popitirani nkhani zathu kafukufuku yemwe anachita a Malawi Countdown 2030 waonetsa kuti pali kusiyana kwa mwayi opeza thandizo la operation pakati pa olemera ndi anthu osauka pa nthawi yomwe amayi oyembekezera akubereka. Mmodzi mwa akuluakulu aku sukulu ya ukachenjede ya Kamuzu University of Health Sciences KUHES yemwenso anatsogolera kafukufukuyu Professor Adamson Mula ayankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano wa olemba nkhani pomwe anapereka zotsatira za kafukufukuyu. Zambiri mulipoti la Madalitso Muhango. Kafukufukuyu mwa zina wapeza kuti amayi 16 mwa 100 aliwonse omwe ndi ochita bwino ndi wamakwanitsa kupeza thandizo la operation kusiyana ndi amayi 4 mwa 100 aliwonse omwe ndi osauka zomwe akuti zikusemphana ndi ndondomeko zomwe bungwe la zaumoyo pa dziko lonse la WHO linayika kuti amayi 15 mwa 100 aliwonse omwe afika nthawi yobereka adzipeza thandizoli.
malinga ndi amola kusiyanaku kuchitika chifukwa amayi omwe ndi ochita bwino amakwanitsa kupita ku zipatala zolipira komwe thandizo la operation limapezeka mosavuta kusiyana ndi zipatala zomwe zili m'madera kumidzi. Iyo ati kafukufukuyi onetsanso kuti chiwerengero cha amayi omwe amachitira ku chipatala chaonjezereka pomwe amayi 94 mwa 100 aliwonse akumakachitira ku chipatala. Taona kuti kumbali ya ngati kuchira kopangidwa operation ngati cesarean section zimenezi ndizokuti pakhala kuti zinthu zikupita mtsogolo ngakhale tinene kuti kwa anthu amene ndi osaukitsitsa mwayi wa operation umakhala wochepa. Tinaona kuti pali kusiyana kwa anthu amene ali opeza bwino amene amatha kupeza kuti akachirire ndi ku operation pamene anthu ovutika kitsitsa akuonetsa kuti operation si yofunikira imapeza patali. Mkulu wa bungwe la Malawi Health Equity Network Mehin a George Jobe atsindika kufunika kolimbikitsa ntchito za umoyo komanso kulemba ogwira ntchito za umoyo ambiri ndi cholinga choti pakhale mwayi ofanana pakapezedwe ka thandizo la za umoyo pakati pa ochita bwino komanso omwe ndi osauka m'dziko muno. Muchikhalidwe cha anthu amaona ngati kuti njira yabwino ndiyo akapita kuchipatala kayadikirira sabata zingapo koma adzabereke mu njira yachilengedwe osati ya operation. Osadziwa kuti operation uja amathandizira kupewa mavuto a imfa za amayi, imfa za ana, mwana kubanika asanabadwe kuti ndi njira ina yothandizira kwambiri kumbali ya uchembere wabwino. Zizakhala zimene zochitika potsatira ngati kafukufuku yuyu miyoyo yambiri ya amayi komanso ana obadwa kumene ingapulumutsidwepo. Malawi Countdown to 2030 ndi mgwirizano wochita kafukufuku komanso ogwira ntchito za umoyo kuchokera ku nduna za umoyo, sukulu ya ukachenjede ya ku HES komanso bungwe la Global Finance Facility pofuna kuyang'ana momwe dziko lino likuyendera pakukwaniritsa zolinga za chitukuko makamaka m'magawo a uchembere wabwino komanso moyo wa amayi, ana obadwa kumene ndi achinyamata. Madalitso Muhango, MBC Lilongwe. Bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority Magla lachenjeza anthu omwe amachita business ya juga mosatsatira ndondomeko ponena kuti malamulo adzagwira ntchito akawapeza. Mkulu woyang'anira za malamulo ku bungweli a Owen Chuma anena izi ku Lilongwe pomwe bungweli limaononga makina a juga okwana 24 omwe anawapeza kuti amagwira ntchito mosatsata malamulo. Zambiri mu ripoti ili la Margaret Mapando. Mkulu woyang'anira za malamulo ku bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority Magla a Owen Chuma ati makina oyendera njugawa anawalanda kwa nzika ina yochokera mdziko la China yomwe inayamba kugwiritsa ntchito makinawa popanda malamulo oyenera. Achuma ati mchitidwewu ukuphwanya malamulo a ntchito zoyendetsera bizinesi ya njuga omwe bungweli linayika. Iwo ati bungweli lipitiriza kupereka zilango kwa anthu ochita bizinesi ya njuga omwe sakutsatira malamulo. Mene tinononga machine 24 komanso talandira uthenga wina anzathu ena atiziwitsa kuti m'maderena muliso anthu ena amene akupanga business imene ya juga opanda chilolezo chochokera ku Magla ndipo tikachoka pano tifunanso tikagwire ntchito umenepo. Mwachidwa kuti tipeze zimenezi munthu amene kuti atsatire ndondomeko muli bwino abwere kwa ife atiziwitse kuti afuna ambe business imene timuuze zochita zone kuti atsatire. Mmodzi mwa akuluakulu ku khonsolo ya mzinda wa Lilongwe Athokozani Mkaka ati makinawa akanakhala kuti sanaphwanye malamulo khonsoloyi ikanatengako zipangizo zina za makinawa nkuzigwiritsa ntchito. Poti katundu uyu umene wapangacho mchomo tikamphwasula akhagawo la zinyalala. Kukanakhala kuona kuti katundu uyoyo palibepo milandu ina iliyonse kunali kunena kuti kuphwasulako tipezeko zinthu zoti zitha kupangidwa pa chizungu amati recycle kapena kugwiritsidwanso ntchito. Koma potengera ndi katundu okhudzana ndi milandu kuphwasula kukuchitika apa kuti phwasula kuti zikhale zinyalala zo zikamachoka pano palibe chita khaleso chokopa anthu kuti atha kuganiza kuti atenge kapena achithawitse kapena achite mwa njira ina iliyonse. Fachikhala kuti ndi zinyalala basi zopanda ntchito. Bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority Magla lati ntchito yolanda ndi kuononga makina osewera njuga popanda chilolezo ndi mbali imodzi yofuna kuti anthu azitsatira malamulo omwe anayikidwa ndi bungweli. Margaret Mapando, MBC Lilongwe. Kampani ya Niko kudzera ku bungwe la World Vision International lagawa chimanga kwa manja okwana 319 ochokera kwa mfumu yaikulu chamba ndi nyumanyuma mboma la Machinga. Mmodzi mwa akuluakulu a Niko Life achimwemwe Kanyenda alangiza manja omwe alandira chimangacho kuti chithandize kuchepetsa njala osati kugulitsa. Akanyenda ati Niko Group
yapereka thandizolo ndi cholinga chothandiza boma kuti anthu omwe akhudzidwa ndi njala akhale ndi chakudya. Monga mukudziwa a president a dziko lino His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika pa 25 October anapanga declare state of disaster chifukwa chonena kunena kuti kuli njala mu ma district ambiri Malawi muno, ndipo kutsatira kulengeza kumeneko a Ministry of Finance maso a Dodma anakhala kuitanitsa thandizo kuchokera ku mabungwe osiyanasiyana ku Malawi konkono komanso kuchokera kunja. Ndiye ifeyo aniko tinachiona kuti ndi cha mtengo wapatali komanso cha nzeru kuti tikathe kuthandizira nawo anthu amene akuvutika ndi njala imeneyi. Monga mukudziwira boma paloka silingakwanitse kupanga china chilichonse. Ifeyonso tinaona kuti tili ndi responsibility yona kuti tikathandiza anthu amene akuvutika, ndi chifukwa chake mukutiona kuti tabwera lero kuzapereka chithandizo chimene. Ndipo mawu a Charles Chimombo, mkulu oyang'anira ntchito ku World Vision, ati bungwe lawo linakhazikitsa ntchito yomwe akuyitchula kuti Enough Campaign, yomwe cholinga chake ndi kuonetsetsa kuti manja onse amene akhudzidwa ndi njala akhale ndi chakudya chokwanira. Ndalama imene atithandiza aniko ndiyo kwana 400 million kwacha, koma ife World Vision tili ndi plani kale imene ikuthandizira pa program imene ya njala kuno Malawi. Tili ndi plani imene tifuna kuti titapeza ndalama zokwana $6 million ndiye kuti titakugwira bwino kwambiri ndi boma kuti tithandizire pa vuto la njala limene lakhudzidwa. Pano tayesesa kupeza ndalama zina pa plani imeneyi, koma tikufuna ndalama zambiri kuti ntchito imene iyende bwino. Ife timakhulupirira kuti mudziko lililonse makhala chakudya chokwanira kwa munthu ina aliyense, koma vuto limakhala distribution, kagawidwe ka chakudyacho. Ndi ife World Vision tili ndi campaign ina imene tikuti Enough Campaign. Tikati Enough Campaign titanthauza kuti enough kuti anthu azikhala alibe chakudya, is enough aliyense ayenera kukhala ndi chakudya pa nthawi ina iliyonse. Ndiye kuti anthu aone kuti distribution ya chakudya ingakhale motani kuti wina aliyense akhale ndi chakudya. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Mighty Tigers lero itha kutuluka mu ligi ya TNM ngati ingagonje ndi timu ya Blue Eagles pabwalo la Nankhaka mu mzinda wa Lilongwe. Tigers ili pa namba 15 itatolera mapoint okwana 27 ndipo yatsala ndi masewero awiri. Timu iyi ikuyenera kupambana lero kuti ichulukitse mwayi wake ukhalabe mu ligi ya TNM. Ndipo matimu enanso omwe ali pa chiopsezo chotuluka mu ligi ndi a Nzuzu City Hammers ndi Dedza Dynamos. Hammers yomwe ili pa namba 14 ndi mapoint okwana 29 ikumana ndi timu ya Silver Strikers masanawa, pamene Dedza Dynamos isewera ndi Craig Sporting. Masewero enanso Karonga United itambitsana ndi Civil Service United. Ndi nkhani imeneyo tafika pa mapeto pa nkhani zathu masanano, koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Boma lati anthu asanoka ndomwe aperekeze wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah pa ulendo wawo opita mdziko la Britain. Boma lati lakhwimitsa chitetezo m'mizinda yonse ya mdziko muno pokonzekera chikondwerero cha Christmas. Ndipo kafukufuku wa bungwe la Malawi Countdown to 2030 waonetsa kuti pali kusiyana kwa amayi olandira chithandizo mamwakamwayi olandira chithandizo pa operation pakati pa anthu olemera ndi osauka pa nthawi yomwe amayi akuyembekezera kubereka. Mutha kupeza zambiri komanso zina zambiri pa makamaka popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Amin Musa, ndikufunirani masana opambana. The festive season is once again upon us, a period traditionally marked by heightened social activities, widespread celebrations, and increased mobility. Whilst the festive season brings joy, it is also historically associated with a surge in road traffic clashes, leading to deaths, serious injuries, and property damage. These crashes, which are preventable, are usually attributed but not limited to excessive speed, drink driving,
overloading, reckless driving, and general disregard of traffic regulations. In an effort to safeguard lives and property, the Directorate of Road Traffic and Safety Services, DRTSS, in collaboration with the police, has intensified traffic law enforcement and road safety awareness exercises on all public roads across the country through the festive period. These operations are targeting all categories of road users. As such, the general public is hereby alerted that enforcement and surveillance activities are being conducted both day and night in all districts. Among other things, the exercise focuses on the following areas: enforcement of speed limits, checking roadworthiness of all vehicles and impounding those found to be unroadworthy, impounding all private and goods vehicles that are illegally operating as passenger service vehicles, impounding all unregistered vehicles that are operating illegally, and all vehicles being driven without number plates. Spot checks on driver licenses, vehicle certificate of fitness COF, operator permits, and vehicle insurance. Spot checks for drink and driving, awareness and enforcement of vehicle axle loading, provision of road safety awareness on best practices, rules and regulations to all road users, enforcement on motorcycles with emphasis on helmet use, possession of valid driving licenses, proper registration, valid insurance cover, and adherence to prescribed passenger carrying capacity. If the country is to register zero deaths and to avoid unnecessary delays and inconveniences on the roads during the festive period, the Directorate would like to urge all road users to strictly comply with all road traffic rules and regulations. Always observe road traffic rules and regulations. Remember, road safety is everyone's responsibility. Let us all strive to help reduce road traffic crashes in Malawi. DRTSS wishes all road users a Merry Christmas and a prosperous 2026 year. Arrive alive. Your safety is our #1 priority.